Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore guys ya. Aduh, saya mau nengokin sapi dulu guys. Wah, sapinya lagi tidur guys. Hujan-hujan ya. Hawanya hujan, mendung. Nah, sapinya lagi ngorok. Ini situasi di belakang rumah ya, di belakang kandang sapinya. Isinya hutan guys. Jadi hutannya luas ya. Di lereng Gunung Lawu. Nah, tempatnya begini nih. Sudah nggak ada rumah lagi. Udah kampungnya hutan. Sapinya tidur. Ayo ke depan yuk. Dah. Pulang ayo pulang. Pulang ya. Ya 10 menit Tidur sapinya. Ya. Sapinya tidur. Awas jatuh. Sempit banget jalan itu. Sana lewat sana ya, depan. Sini ya, Pak. Tempatnya nih, guys. Bapak, engkau lewat sini, Pak. Apa dia? Bapak, engkau lewat sini. Pak. Hah? Iki. Pelan-pelan yuk. Betul, Pak. Air. Tuh. Ayo. Tunggu. Hehehe. Mana kanan ke, Pak? Hah? Mending enggak kanan ke. Habis nengokin sapi nih, guys. Aduh. Oke guys ya, saya akhiri dulu sampai sini. Besok kita sambung kembali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.